Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ хваттерпе Сӗнтӗрвӑрри хулинчи 40 ҫемье уяв умӗн пысӑк парнене тивӗҫрӗ. Пурӑнмалли кӗтеслӗ пулма вӗсене юхӑнчӑк ҫуртран ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалли программа пулӑшнӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫӗнӗ хваттер илнӗ е уйрӑм ҫурта пурӑнма куҫнӑ ҫынран телейли ҫук та пулӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче тӗпленнӗ Семеновсем те ҫӗнӗ ҫурта куҫма тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Икӗ хутлӑ юхӑннӑ йывӑҫ ҫуртра пурӑннине халӗ тӗлӗкри пек аса илеҫҫӗ. Шыв, газ пулман вӗсен. Сивӗ хваттерте ӑшӑнас тесе тӗрлӗ меслет шырама тивнӗ. Ҫавна пула кӳршӗсен ачисем те, хӑйсен те час-часах шӑнса чирленӗ, больницӑна лекнӗ. Кӑҫалах ҫӗнӗ хваттер илессе шанман вӗсем. Паянхи кун вӑл пирӗншӗн чи савӑнӑҫлӑ кун. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эпир пирӗн ывӑл хваттер илчӗ. Ҫак хваттере эпир паян ырӑ кӑмӑлпа, ҫӗнӗ ҫул шухӑшӗсемпе, илемлӗ шухӑшсемпе кӗретпӗр. Паллах, эпир виҫӗ пӳлӗмлӗ ҫуртра пурӑнтӑмӑр. Ӑна пире тахҫанах панӑ. Пире, паллах, ывӑл та, вӑл та, эпир хамӑр та кӑштах тӑвӑртарахчӗ ӗнтӗ, анчах та эпир тӑвӑррине туйман, мӗншӗн тесен кӑмӑлсем яланах уҫӑ пулнӑ. А паянхи кун вара пушшех те кӑмӑллӑ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫакӑн пек пире хисеплесе тенӗ пек ывӑла хисеплесе панӑ хваттершӗн эпир партипе правительствӑна, Единая Российӑна и ҫав вӑхӑтрах Моисеева, конечно, тав сӑмахӗ ҫав тери калас килет. Ҫӗнӗ хваттерсенче шывӗ пур, ӑшши те, сивви те. Кантӑксем пластикран, таса та ҫутӑ пӳлӗмсем. Кухньӑри газ плитине те патшалӑх лартса панӑ. Паян тесен паян пурӑнма куҫма пулать. Хваттер хуҫисен сӗтел-пукан туянмалли ҫеҫ юлнӑ. Ку федеральный программа вӑл. Унтан чылайӑшӗ укҫи килет федеральный программа, каран Чӑваш патшалӑхӑн пирӗн укҫи килет. И пирӗн малашне тӗллев тӑрать ку программӑпа активно хутшӑнма. Ну, мӗн калас килет? Вот эсир хӑвӑр ну, пӑхса илӗр. Вот нумайӑшӗ куҫаҫҫӗ ҫак квартирсене. Ҫӗршер ҫул, 100 ҫул яхӑн, 100 ҫул ытла ҫуртсенчен. Вот унта шывсем ҫук, ӑшӑ кӗмес, кӑмака, вот ӗлӗкхи пек кӑмака хутса, пурӑнса. Ҫавӑнпа та вот ҫак условинчен куҫса кунта вӗсен хӑйсен уйрӑмлӑ отоплени, Каран туалетсем квартирта, вӗри шыв. Ҫавӑнпа та вот ҫынсем хӑш-пӗрисем калаҫ халӗ, калаҫатпӑр та. Тав сӑмахӗ калаҫ, и калаҫ йӗрес килет теҫ савӑннипе. Вот вӗсем ҫавӑн чуль мӗнле савӑннӑ. И эп шутлап, что тем нумайӑшӗ тата вӗсем мӗн, ҫулти ҫынсем. Вот эсир шутлӑр, ҫамрӑк чухне вот хӑш-пӗрисен иккӗмӗш этажа илсе хӑвармалла вутӑ, хутсамалла, шыв йӑтмалла, тула тухмалла. Ҫавӑнпа та эп шутлап, что кун пек паянхи пек парне питӗ вӑл савӑнтармалла. Телейлӗ саманта Сӗнтӗрвӑррисене вӑрах кӗттермен. Ҫурт никӗсне кунта кӑҫал ҫеҫ янӑ. Строительсем канмалли кунсенче те тӑрӑшнӑран ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланса пынӑ. Патшалӑх та укҫана вӑхӑтра уйӑрса панӑ. Юсав ыйтакан нумай хваттерлӗ ҫуртсем хулара тата пур. Ку енӗпе район администрацийӗ ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртать. Патшалӑхӑн ятарлӑ программи малашне те пурнӑҫланмалла. Апла пулсан ытти ҫуртсем патне те черет ҫитмелле. Пилӗк ҫурт, вот ҫавӑн пек юрӑхсӑр тухнӑ ҫуртсенчен куҫарасси ҫынсене. Вот пиллӗкмӗш ҫурт. Пурӗ эпир 68 ҫемье кӑҫал куҫартӑмӑр. Вот паян икӗ ҫурт эпир хута яратпӑр. Кунпа ӗҫе вӗҫлесшӗн мар эпир. Пирӗн пурӗ тата 742 ҫемье тӑрать черетре. И вот ҫав программӑна эпир малашне те ӗҫлесшӗн. Телейлӗ ҫемьесене район администрацийӗнче тӑрӑшакансем, строительсем тата тӑванӗ-хурӑнташӗсем саламларӗҫ. Ҫурт хута кайни районшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗҫ. Хваттер уҫҫисене тивӗҫнисем парнешӗн чунтан тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев.